sementara di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan juga batuk efektif. Tujuannya untuk membantu mengeluarkan sekret. Untuk waktunya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kalau begitu saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu, permisi saya periksa dulu ya. Baik Ibu, setelah dilakukan pemeriksaan ternyata terdapat sekret di bagian dada, bagian atas, kanan dan kiri Ibu. Kalau begitu kita langsung mulai tindakannya ya Bu. Permisi Ibu, bisa menghadap ke sana. Saya mulai tindakannya ya Bu, permisi ya. Baik, berikutnya saya akan melakukan vibrasi ya Bu. Ibu nanti bisa bantu tarik nafas kemudian dibuang. Baik, bisa dimulai, silakan tarik nafas Ibu. Buang. Lagi Bu, tarik nafas. Buang. Sekali lagi, tarik nafas. Buang. Sekali lagi Bu, tarik nafas. Buang. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3. Bisa langsung dibatukan Ibu. Baik, ini sekretnya sudah keluar ya Bu. Silakan Ibu bisa minum. Permisi ya Bu. Ini saya akan melakukan inhalasi uap sederhana yang bertujuan untuk membantu menghilangkan keluhan sesak nafas yang Ibu alami. Nanti waktunya kurang lebih 10-15 menit dan prosedurnya nanti di sini ada air hangat yang sudah saya siapkan. Kemudian saya akan kasih dengan minyak kayu putih. Nanti Ibu bisa menghirup uap dari air hangat yang di sini. Kemudian nanti saya akan menutup bagian kepala Ibu menggunakan handuk. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kalau begitu saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Permisi ya Bu.
bisa menundukkan kepala Ibu. Nanti Ibu bisa menghirup uap airnya ya Bu. Ibu bisa menundukkan kepala Ibu. Saya akan menutup bagian kepala Ibu ya Bu. Permisi ya. Ya. Baik, kita melakukan ini selama kurang lebih 5 menit ya Bu. Ya, Ibu bisa terus menghirup uap airnya Ibu. Ya, baik Ibu, kita sudah selesai ya Bu, sudah 5 menit. Saya rapikan dulu ya Bu. Bagaimana Ibu perasaannya setelah dilakukan inhalasi uap sederhana ini? Sudah lebih baik ya Bu. Baik, kalau begitu saya permisi dulu ya Bu. Terima kasih atas waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.